إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فأقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. على كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. ورضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. طلب مني في سنة جسغق من سني الهجرة النبوية على صاحبها من ربه أفضل الصلاة وأزكى التحية. الملك الحمام ذو الفطانة والرأي التام الصفي الذهن عزيز الأفهام صاحب التدبير على أهل بلاده البنجرية القائم بإصلاح الأمور الدينية والدنيوية سيدنا المعظم وقدوتنا المكرم مولانا سلطان تحميد الله بن سلطان تمجيد الله. تغمد الله تعالى برحمته وأدام ملكه وملك ذريته ولا زالت أفلاك دولة ملكه في مدار ذريته دائرة وما برحت سحائب إحسانه وجوده على رعايه ماطرة أن أصنع له كتابا في الفقه على مذهب الإمام الشافعي رضي الله مترجما بلغة الجاوي المعروفة لأهل بلاده المحمية وأن آخذ مسائله من كتب متأخر أئمتنا الشافعية كشرح المنهج لشيخ الإسلام زكريا الأنصاري ومغني الخطيب الشربيني. Itu wa mughni itulah pakai goin itu kada fa kada wa mughni al-khatib asy-syarbini wa tuhfat ibn hajar al-mardiyah wa nihayah al-jamar al-ramli wa ghairiha minal mutuni wasyuruhi wal hawasis saniyah, yang artinya ini artinya. Lalu ujar Datunilah telah menuntut daripada aku pada tahun 1193. Adapun Sidin bulik mulai Makkah ke Banjar itu bulan Ramadan tahun 1186. Kala ini 1193. Jadi setelah Sidin Pulkamnya kita itu sekitar berapa tahunan tak? 7 tahunan lah. Ya kalau hanya Sidin mengarang kitab Sabilal itu bahasa Arabnya tadi nang 1130 berapa tadi? 1193 itu iya nang Jasqok gitu. Jim 3. Ada kalau nang sebelahnya tadi nang bahasa Arabnya Jasidin apa tadi?
Tolabu minni pisanati jas gok jas qol itu kan itu hitungan jim itu 3, kemudian qop itu 100, kemudian shot itu 90 ya Allah, kemudian qop itu 100, goin itu 1000. Nya orang bahari menghitung itu pakai abjad huruf aja. Nih catat nenek nah. Model ini nyatat nah lah kena ulun bacakan nah model ini. Tulis dulu alif biasa aja alif, tapi jangan disamadengan itu loh, karena samadengan ini bahasa alif sama dengan dulu gitulah. Kemudian ba sama dengan ya orang nak ahli hitung tahunnya ini nang menghitung ngarang-ngarang orang dah. Nah ini penting nih. Sudah kata tadi alif dulu ke bawah aja kena ulah 2 bagian lah. Alif sama dengan, ba sama dengan, jim sama dengan, kemudian dal, huruf dal sama dengan pula. Itu kena hitungannya bahasa tuh lah. Kemudian ha kecil, ha puang, nang ha kawan jim itu sama dengan. Kemudian waw sama dengan pula. Karena sama dengan sekiannya kan aja dulu nulis dulu. Kemudian zai itu sama dengan pula. Ha maksud sama dengan itu ada kalau nang sama dengan tanda 2 ke itu aja. Kan usah nanti ditulis sama dengan, jangan usah kayak itulah. Kemudian ha mbah zai tadi ha hagana. Kemudian to, kemudian ya. Nah itu apa jumlah atau hitungan yang halusnya, kemudian naik pula ke atas pula. Nah itu kaf, umbah kaf di bawahnya lam, kemudian di bawah lam mim, berturut ke itu aja nah menulisnya lah. Kemudian di bawah mim nun, kemudian di bawah nun sin, kemudian di bawah sin ain, kemudian fa, kemudian sod, kemudian qaf, kemudian ro, kemudian sin besar sya, nah sin besar, kemudian ta, kemudian ta, nang kawannya ta, alif bata ta, nah kemudian kho, kemudian dal, kemudian dot, kemudian Allah, nah yang terakhir goin. Nah itulah, sudahlah. Ini ilmu ini termasuk ilmu yang diambil, mungkin yang diambil datu nang Sidi ambil itu kan sekitar 30 tahun di Makkah, mengambil 35 ilmu pan enggak, nah Sidi ambil enggak. Mungkin kita masuk lah abjad nih mungkin adalah. Nah lah lagi sekali lah. Ini kan tadi diulah 2 bagian. Alif, ba, jim, dal, ha, waw, zai nang kawannya ro, zai, kemudian haganal, hagalo, to, ya. Nah ini dulu kita hitung dulu. Alif itu 1 sama dengan 1. Nah ini cara ulun tadi. Jadi alif itu artinya apabila alif hitungan abjad itu 1 tak. Kalau ba itu 2, kalau jim 3, kalau ha puang 5, nah 5. Kemudian waw 6, kemudian zai 7, kemudian hagana hanang alaihim yang kita hata, nah itu 8, kemudian to 9, kemudian ya 10. Nah itu orang hitungan 1 sampai 10-nya ya Allah habis sudah. Nah kemudian nang tagana, apa tadi formulaannya nang di atasnya tadi pula. Nah, kaf sama dengan 20, lam sama dengan 30, mim 40, nun 50,
kemudian sin 60, ain 70, fa 80, sod 90, kemudian qaf 100. Kan itu tadi ada kalau nang jaskok ya tadi. Ya kalau jim berapa tadi? 3. Kembali itu sod berapa tadi sod? 90. Ya kalau kemudian kog gitu kalau kopnya berapa? 100. Nah 1000-nya aja lagi belum dulu lah. Kemudian kop tadi berapa? 100. Kemudian ro 200. Kemudian sin 300. Kemudian ta 400. Sa huruf sa alif bata sa 500. Kho 600. Zal 700. Dot 800. Lo huruf lo 900. Lalu goinnya 1000. Nah makanya situ jas kog jar. Jimnya tadi berapa? 3. Kemudian shotnya tadi 90, berarti 93 sudah ya kalau. Kemudian tadi kopnya 193. Kemudian koin tadi lalu 1193. Nah iya tadi nang jar sidin tadi nang tolaba minni pisanati jaskok tadi. Nah, sudah kau aja sudah kita bulikan aja sudah kolehan sudah ilmu. Ini ilmu ini. Nah iya yang orang bahari itu menghitung tahu abjad ke ini juga kalah nang nenek ke ini juga. Tapi ada pian yang luar biasa nih masalah hitungan nenek. Ujar ini dikarang oleh muridnya Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Apabila seseorang yang biasanya hendak derajatnya itu tinggi di sisi Allah Ta'ala, lalu dihitung ngaran inya, dihitung ngaran inya berapa umpamanya hitungan ngaran kita tadi, bah dihitung ngaran kita tuh dihitung ngaran Allah Ta'ala nang Asmaul Husna nang 99 teh itu ada kan nang sama lawan kita hitungannya kadadakah sekalinya ada al-anu aja umpamanya ngaran Tuhannya sama persis hitungannya berapa umpamanya 95 umpamanya hitungannya, maka bacalah ujar ulama tadi ngaran Tuhan nang sama hitungan lawan kita tadi setiap hari 95 kali, niscaya karena derajatnya itu ditinggalkan oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi ulun sudah coba hitung ngaran ulun kadada memadahkan wara aja nah. Kada koleh wani bata tengah malam kawan ke rumah menghitungin itu aja bahari tulis nih nulis ya sorong anu jan. Tapi nya apabila kada ada kena sebutin kan nya ngaran Tuhan berapa tadi 99 tapi kada ada mulai Allah sampai as-sabur kada ada, ambil dua buting tak hitungan dua tadi sakalnya sama lawan hitungan nang dua buting ditambahkan nang ngaran Tuhan tadi umpamanya 100 umpamanya nang sabutingnya 90 ya kalau berarti jumlahnya itu 190 ngaran Tuhan tadi ngaran aku punya hitungannya dasar 90. Jadi amalan kita sehari itu dua, ada nang 100 sehari kita baca, ada nang 90 sehari kita baca sesuai apa tadi hitungannya tadi. Nah ujar salah satu murid Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani, tapi ulun kada membawakan tadi kitabnya lah, ulun kada hendak tahu ya juga tadi daripada benar sakit apa berarti pian jadi menulis ini ada orang-orang alim itu ini secara rumus saja menulis tahun itu seperti Aqidatul Awam. Nang Aqidatul Awam to kan nang sidin menulis napa nang Abda Ubis to kan di pahabisannya neta secara abjad nene juga. Jadi apabila pian mungkin menghafal Aqidatul Awam berapa aja bait syairnya tahun berapa aja mungkin lihati kena cariin nang ulang tulis tadi nang maizun bi adil jumali tarikhuha maizun bi adil jumali itu kak nang sama itu hak Aqidatul Awam itu napa habisan kan ada di situ. Nah kolehan ilmu sudahlah.
Lalu ujar Sidin inilah, ujar Datuk, telah menuntut daripada aku pada tahun 1193 atau tadi kenapa Jaskog tadi, jimnya 3, shotnya berapa tadi? 30 kah? Nah, kemudian kopnya 100, kemudian koinnya itu 1000. Daripada segala tahun hijrah Nabi atas orang yang mempunyai dia daripada Tuhannya rahmat Allah yang amat lebih dan haluannya yang suci. Haluannya itu penghormatannya yang suci. Jadi haluan itu penghormatan. Itu orang bahari itu. Kadang salah tak ada lah. Kenapa aja haluan itu aja maksudnya penghormatannya yang suci. Seorang raja yang amat besar. Jadi ujar Sidin, jadi aku nih mengarang kitab nenek sebab permintaan oleh seorang raja yang sangat besar, itu Raja Banjar. Lagi yang mempunyai cerdik, orangnya pintar jar datu nih seorang raja, orangnya pulang pintar. Beuh kada gagampangan jadi raja iya kalau jadi pembakal aja harus pintar. Nah, dan bicara yang sempurna, lagi yang suci zihin itu pikiran, lagi yang banyak paham, ialah yang mempunyai tadbir atas sekalian isi di daerah segala negeri Banjar. Itu seorang raja. Lagi yang berdiri dengan memperbaiki segala pekerjaan agama dan pekerjaan dunia, yaitu persandaran kita yang dibesarkan dan ikutan kita yang dimuliakan, yaitu Maulana Sultan Tahmidillah bin Sultan Tamjidillah. Ini nang meminta Sidin supaya Sidin itu mengarahkan satu kitab supaya kitab nang dikarang Datun itu dipakai di daerah Banjar tadi. Sebab kan pada masa neta hukumnya itu hukum Islam ya kalau pada masa neta. Siapa Sultan Tahmidillah, anak Sultan Tamjidillah itu abah angkat Sidin nang meminta Sidin badiam di istana sebab melihat Datu lagi halus itu orangnya pintar cerdas. Ujar aja nenek pintar banget kan anak nenek nah dipinta aja sudah nenek kena disekolahkan aja ke Makkah sana, lalu dijulung oleh Siti Aminah ya Allah. Kisahnya tala. Jadi Sidin Netan meminta dikarangakan sebuah kitab tadi. Itu pun kisahnya di dalam riwayatnya itu sampai kapalnya pun diulahkannya kisahnya itu. Mulai Banjar nenek nang naik haji ke Makkah atau daripada ulin menang kah nyambat ulin nang timbul di Banyu ta ulin menang kala bahkan diulahkan rumah di Makkah situ. Rasanya tamu kata hilap di Syiib Ali kah kisahnya telah dulu itu di situ rumahnya di Lambah Ali, rumah nang ditukarkan oleh raja tadi. Mudah-mudahan Sidin diliputi Allah Ta'ala kiranya akan dia dengan rahmatnya. Mudahan raja itu artinya mendapat rahmatnya Tuhan dan dikekalkannya kiranya akan kerajaannya dan kerajaan duriatnya, dan senantiasa palak daulat kerajaannya yang tinggi beredar ia pada tempat peredaran segala duriatnya, dan senantiasa awan kebajikannya dan murahnya mengujani atas sekalian rakyatnya, bahwa ku perbuatkan. Nah itu di garis bawah lah, itu ku perbuatkan itu aku perintahkan bahwa aku perbuatkan baginya suatu kitab, artinya aku ulahkan jadatunela sebuah kitab pada menyatakan ilmu fikih atas mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu an, padahal dibahasakan ia dengan bahasa Jawa. Kadang bahasa Jawa nang rajin nang paman besi itu lain itu dasar Jawa asli itu lain, maksud orang Jawa itu maksudnya bahari itu bahasa bahasa Melayu. Nah bahkan kan Datun itu bahari lagi sekolah itu digelar orang 4 serangkai dari Jawa. Nah 4 serangkai dari Jawa
di Sumatera Syekh Abdul Somad Palembang, kemudian di mana di Jakarta, di Jawa kan Jakarta kan pulaunya tahu berait kelar dan Jawa, atau Syekh Abdullah kah, Syekh Abdurrahman kah Misri, kemudian di Sulawesi Syekh Abdul Wahab Bugis yang menjadi minantu sidin juga Syekh Abdul Wahab Bugis itu. Kemudian lalu Syekh Muhammad Arsyad Al-Bajari itu di Pulau Kalimantan. Itu aja katanya Syekh Abdul Wahab Bugis itu kan berkubur di mana kuburan silin itu di Tungkaran Karamat situ. Nah, di situ ada bini Datuk Kalampayan dua asalnya, Tuan Biduri lawan Tuan Bajur. Nah, di situ ada kuburan Fatimah Jar, itu anak daripada cucu daripada Datuk Kalampayan di situ juga. Fatimah itu anak daripada Syekh Abdul Wahab Bugis, rasanya tanah nang dikawinakan Datuk Kalampayan lawan Syarifah anak sidin nang waktu sidin naik haji itu batianan. Nah, gitu. Sebelumnya itu juga rasanya kuburan Syekh Abdul Wahab Bugis itu ada di situ sekitar berapa tahun ya, 30 tahunan kalau orang membongkar itu. Kadada obah-obah aja, kadada hancur orangnya tuh. Nah, kawan Datuk Kalampayan murid daripada Syekh Saman Al-Madani itu. Lalu dipindahkan ke Tungkaran Karamat situ di kampung situ. Kisahnya kalah. Yang ma'ruf bagi sekalian isi negeri, artinya bahasa Jawa tuh tahu aja artinya kita nenek. Nah, yang dipeliharakan dan bahwa aku ambil akan sekalian masalahnya daripada kitab bagi segala imam Syafi'iyah, kitab yang mutaakhirin seperti Syarah Manhaj bagi Syekh Al-Islam Zakaria Al-Ansari, itu Syarah Manhaj nenek ya nang kita baca di Darussalam. Syarahnya itu apa? Nang Fathul Wahab jar. Nah, ya, dan Mughni Syekh Khatib Syarbini nang kitab sidin nenek, artinya sidin mah ambil neto di situ maksudnya adalah. Dan Tuhfah Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami yang diredoi, yang di kapnya atau para kelebihan dia kalau. Mungkin pas saja bahasa bahari itu, tapi kita kada paham yang dikare doi, yang diredoi. Nah, dan nihayah Syekh Jamal Ar-Ramli, Syekh Jamaluddin Ar-Ramli dan yang lain daripada segala matan, dan syarah dan hasiyah yang mulia. Wallahu a'lam. Ujar sidin ujar datuk nih lah. Jadi jasidin kayak itu sebabnya jadi takarang kitab nenek itu suruhan permintaan daripada seorang raja. Nah, lalu ujar sidin apa pula? Famtathatu amrahu bidzalik wa illam akun ahlan lidzalik likillati ilmi wa qasri himmati wa nuqsani fahmi wa qudurati dhihni fasana'tu lahu kitaban mukhtasaran ala ma talaba minni musta'inan billahi wa mu'tamidan alaihi fi tahqiqil marami ala hasabi ma dhahara min aqwalil fuqaha'il kiram wa sammaituhu sabilal muhtadin litafaqquhu fi amriddin wa arju minallahil karim al-wahhab ay yuwaffiqani lis-shawab bi tahriri wa itmami hadzal kitab wa arju min alimin wa arju min alimin ra'a khilalan fi hadzal mukhtasar ay yuslihahu bi awdahil ibarat wa sahihin nazar wallahu as'alu ay yanfa'a bihi kullu talib wa ay yuwajjiha ilaihi rabbata kulli raghib wa ay yaj'alahu. Nah, itulah wa ayyaj alahu. Jadi hagana itu diulah huruf a, diulah huruf ain, itu wa yaj'alahu.
khalisan liwajhihi innahu qaribun majid wa man i'tamad alaihi la yakhib. Maka ujar datuneh aku junjunglah akan titahnya titah raja tadi, sebab raja tadi hendak minta ulah akan, lalu aku junjung titahnya dengan yang demikian itu. Dan jika tiada aku ahli yang demikian itu sekalipun disiden aku nenek bukan ahlinya, orang nang harat mengarang kitab han orang bahari, padahal kitab sidene luar biasa ya tuh orang merendah diri dasar gitu Jepang orang alimnya kada dapat undana alim kananya tahu lah jar pak alimnya artinya di kampung jar umpamanya telah ada mau orang kayak itu. Tapi bisa juga kayak itu juga ada sebahagian ulama kada ada jangan paling alim kecuali aku artinya di situ jar, tapi itu orang neto tahaddus bin nikmah, memandangkan nikmat Tuhan, seperti siapa nang paguruan datu tah Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi waktu nang datu kalampayan setelah menuntut ilmu lawan Syekh Muhammad bin Sulaiman tadi, lalu sidang hendak ke Mesir kalau melanjutkan perjalanan di Madinah. Sudah berapa tahun? 4 tahun di Madinah. 4 tahun ujian sidin kada usah ikan bulik ke sudah. Kada usah lagi di Mesir di sidin kada ada lagi na alim orang kecuali aku nih pang sudah di sidin na itu kada sombong kada dasar bujuran kayak itu kayak apa? Artinya nikmat Tuhan yang luar biasa diberi lawan sidin mon kita. Ba ucap gitu nyata ya kalau anu hidung nenek gana. Ika kada tahu kajar elon aku nampak alim jadi kampung sini jan atau kita ya kalau sekalipun di sini aku tuh bukan orang yang ahlinya karena sedikit ilmuku dan singkat himmahku dan kurang pahamku dan keruh zihinku, maka ku perbuatkanlah baginya suatu kitab yang mukhtasar, kitab nang ringkas serta barang yang dituntut daripadaku padahal meminta tolong aku dengan Allah Ta'ala. Aku ulah aja sih kitabnya ringkas saja jadi ringkas lagi kitabnya nenek. Mohon orang-orang na alim bahari kitab nak ini ringkas. Mohon kita na wah ini muhtasar jiddan aja tuh asa banyak banget. Muhtasar jiddan tuh berapa lembar? Iya ta melihat ini tuh aja sedulak. Orang bahari nak ini biasa aja. Nah, mudahan panjang umurnya kita ya Allah sampai habis. Nah, apabila kita mati ya Allah. Mudahannya kita termasuk orang nang senantiasa ditulis orang nang menuntut ilmu kayak itu tah. Dan aku minta tolong dengan Allah Ta'ala dan berpegang atasnya pada mentahkikkan yang dituntut atas sekira-kira barang yang zahir ia bagiku daripada segala perkataan fuqaha yang mulia, dan ku namai akan dia sabilal tadi ngaran kitab tadi litafaqquhu fi amriddin, artinya jalan segala mereka yang beroleh tunjuk bagi menghasilkan fikih pada pekerjaan agama, dan kuharap daripada Allah Ta'ala yang mulia lagi yang amat mengaruniai bahwa dianugerahinya kiranya akan daku taufik bagi yang betul pada menghuraikan akan kitabnya. Mudahan jasiden Allah Ta'ala memberikan aku taufik nang bujur sehingga aku kawam menyusun ini kitab bujur menyusun nenek. Artinya si dento bertawakal lawan Allah Ta'ala. Dan menyempurnakan kitab ini, dan kuharap daripada orang yang alim yang melihat ia akan kholal, artinya cedera pada mukhtasar ini, bahwa diperbaikinya akan dia dengan ibarat yang terlebih baik, yang terlebih nyata, dan dengan nozor yang sahih. Apabila ada jadi orang memandang kitabku nenek ada cederanya, minta aja sini aku bujurakan, tapi aja sini saya sudah meneliti bujur-bujur kitabku nenek, diteliti bujurkah artinya atau ini aja karena nang salah. Biasanya orang nang bodoh itu nang memusuhi lawan orang alim ya kalau orang bodoh biasanya nang wal jahilu orang jahil itu memusuhi lawan orang nang bodoh jada kalau tah nang sairnya Imam Syafi'i mun orang na alim kada mau inya pasti meneliti itu hendak membaiki kadana sama orang nang bodoh entah.
Umpamanya kita bagawi nang kada menggawi sesuatu di kampung, umpamanya telah babawaan apakah umpamanya telah jadi guru ulun nih lah. Lalu umpamanya orang-orang natuh di kampung itu nampak lalu apa aja kita menyalahkan berarti jadi sidin Abu Jahalnya tuh kita. Pahamlah, kita memang gawe sesuatu napakah umpamanya di kampung itu, lalu guru-guru di kampung natuh-hatuh menyalahkan sorok. Nah berarti jadi guru ulun nang Abu Jahal itu kita bukan guru kita tadi nang jahil. Oh iya itu juga aja nabi aja artinya aja dimusuhi oleh artinya oleh orang-orang nak tahu arti itu nabi. Ya kalau nabi itu alim nang memusuhi siapa Abu Jahal. Nih kita nih pegawai di kampung umpamanya lalu guru-guru nang Tuhan itu umpamanya menyalahkan kita macam-macam, berarti Abu Jahalnya siapa? Guru kita tuh lah. Kita nih itu Abu Jahalnya. Nang ujar Imam Syafi'i, orang nang jahil itu memusuhi lawan orang nang berilmu tadi. Jadi aku ngarani jasidin ngarannya Sabilal Muhtadin, artinya jalan segala mereka yang beroleh petunjuk bagi menghasilkan fikih pada pekerjaan agama, dan kuharap daripada Allah Ta'ala yang mulia lagi yang amat mengaruniai bahwa dianugerahinya kiranya akan daku taufik bagi yang betul pada menghuraikan dan menyempurnakan kitab ini, dan kuharap daripada orang yang alim yang melihat ia akan kholal pada mukhtasar ini bahwa diperbaikinya akan dia dengan ibarat yang terlebih nyata jasidin dan dengan nazar yang sahih, dan akan Allah Ta'ala juga aku memohon bahwa memberi manfaat kiranya ia dengan kitab ini akan tiap-tiap yang menuntut, dan bahwa menghadapkan ia kepadanya akan gemar tiap-tiap mereka yang gemar. Mudahan artinya kitabku ini digemari oleh orang nang katujuh lawan ilmu. Nah maka dasar bujuran ya kitab sidin daerah kita nilai jarang kadang bakal ke luar negeri kitab ini orang baca kitab Sabilal di Malaysia, di Patoni itu Thailand, mungkin di Brunei ya. Kalau kitab Sabilal ini dibaca orang, bahkan di Jakarta itu dibaca orang juga di majelisnya Bahari itu Tuan Guru Kiai Haji Syafi'i Azami itu jadi baca Sabilal Muhtadin. Apabila sidin membaca kitab Sabilal itu jadi sidin menyuruh orang Banjar yang duduk di Higa Sidin, sebab kan kitabnya ini kan banyak bahasa Melayunya atau Melayu Banjarnya lah. Dan bahwa menjadikan ia akan dia tulus bagi zatnya karena bahwasanya ia jua Tuhan yang hampir ia dengan ilmunya kepada hambanya lagi memperkenankan ia doa mereka yang minta doa, dan barang siapa yang berpegang ia atasnya pada barang pekerjaan tidaklah ia kerugian dan sia-sia. Lalu kitab Thaharati ini suatu kitab pada menyatakan hukum toharah, hukum bersucinya dasar. Nang awal-awal kitab fikih nenek nang dibahas itu pasti masalah bersuci dulu kayak apa aja kitab negara kenal kayak apa aja. Hendak sedepah kah umpamanya jusannya nih jilitannya ya ta pasti nang dibahas itu dulu kitab neta awal-awalnya kitab bersuci dulu. Wallahu a'lam. Jadi tandai situ mbak ditandai ditulis salawat ya, kalau di higanya itu ditulis salawat. Kenapa? Selama salawat itu bertulis di kitab kita sampai berapa tahun umpamanya malaikat senantiasa memintakan ampun kepada orang yang menulis salawat tadi. Nah gitu. Barang aja tulis apa kak? Sallallahu alaihi wasallam Muhammad kah? Atau ya Rabbi sholli ala Muhammad kah? Ya Rabbi sholli alaihi wasallam umpamanya telah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-hadithul khamis, hadis yang kelima, an Aliin, daripada Ali radhiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam,
idza fa'alat ummati khamsa asyrata khaslatan halla bihal bala. Ujar Nabi, hadisnya ini diriwayatkan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah, apabila memperbuat oleh umatku akan 15 perkara oleh halla bihal bala, niscaya bertempat dengan umatku tadi oleh bala. Nah, kila lalu dikatakan orang, wa ma hiya ya Rasulullah, napa garang artinya nang 15 perkara ta, apabila ada artinya di umat Islam hadang balanya aja lagi tuh turun. Nah, ini mungkin termasuk juga tanda daripada hari kiamat ini. Mungkin ini ada aja juga di dalam kitab Hidayatuz Zaman karangan Tuan Guru Syarani Arif yang dihauli malam tadi. Qala, bersabda Nabi, idza kanal magnamu duwalan, apabila adalah harta kekayaan itu tersebar luas. Jadi apabila harta benda ini tersebar luas, harta kekayaan kan apabila orang neta padanya bermegah-megahan dengan harta kekayaan inya, otomatis saja di situ banyak mana penyakitnya, ada nang sombong ya, ada nang ria di situ macam-macam. Ujar Nabi, yang paling aku takutan ini itu adalah harta benda ini diruak lawan ikam, maka kalian binasa seperti binasanya orang-orang yang sebelum kamu. Aku aja Nabi meninggalkan ikam itu kan kisahnya itu waktu datang harta Khaybar rasanya Khaybar itu Yahudi kan banyak Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sembahyang salam, sekali Nabi salam banyak orangnya di masjid, sebab kan Nabi biasanya berbagi harta rampasan itu di masjid banyak Nabi melihat orangnya. Takurihing sidin. Ujar Nabi, aku jan Nabi kada takutan lagi loh ikam apabila aku sudah meninggal madanya lalu ikam umpamanya keluar daripada agama Islam, ada harapan lagi jan Nabi ikam bermurtad. Tapi ada sebutingnya Nabi, aku khawatirkan lawan ikam kalau kena dunia dilimpahkan lawan ikam, maka kalian binasalah seperti binasa orang-orang bahari artinya sebelum kami macam-macam ya. Kalau harta banyak minta dahulu aja ulun ditatar masalah sekalinya, lalu banyak kisah penyakit HIV virus HIV virus nang mematiin itu nang kada obatnya aja. Banyak kayak tuan guru nangnya sa Kabupaten Banjar dikumpul guru-gurunya nang mengadakan pengajian di mana di kampung. Tokasa ulun tahu awal mengadakan pengajian di masjid mun ini alhamdulillah lat orangnya lelamatan. Dulu lagi awal-awal pengajian itu apa ya asa tertawa-tertawa ada juga, ada duaan pembakal aja mulai Fatihah ada orangnya tuh lingkungan datangan dulu awal-awal ini alhamdulillah betunggu sudah ya. Kalau ada nang pas baru pembakal tuh kan ada babinian ngawani dulu ada maras kira-kira Allah Ta'ala telah melihat, tapi kita jalan terus saja ya. Ya nah tadi ulah hendak kisahkan tadi. Jadi jadi sidin nang di manakah sidin tapi sidin alim banget masalah agama. Nya kasa mah hendak banyak menentukan guru si aja, tapi sidin kada kawa kasa hawa. Jadi sidin ceramah kisah nang penyakit virus Ijasidin banyaknya penyakit itu dikarenakan itu dunia itu di daerah inya itu melimpah nang banyak yang terjadi perzinahan
Contohnya aja Sidin anu pandulangan atau napa tambang kalau nyambat, apakah itu emas atau batu bara. No jar Sidin banyak tadi Sidin nang acil-acilan nama jual apam hambar ditanya kan mudah nang pendatang nenek pulang nang apa itu nang mandulang nenek kan nyalawas kada dapat bini tah ya kalau Mbah kena tulak anu sabulan 2 bulan ngat sampai setengah tahun kada tahu anu ampun bini kada tahu melihat juga kada kalau melihat nah iya nang Sidin manukar kena lalu dunia dilimpah tetapi mudaratnya itu banyak juga modelnya tasin madahakan di tanah bumbu bahari Sidin madahakan yang paling banyak di daerah kita nenek karena penyakit apa penyakit virus HIV nenek Sidin madahakan tanah bumbu tuh pelihari lah nang bagian tambang batu bara ya lah dan sita tapi harap masjidnya ya Allah apalagi masjid nanti kitab nih no menaranya nih sama lawan jamnya Arab Saudi tapi jamnya ada mudahan ke situ aja tak pulang nah itu yang pertama. Lalu ujar Sidin wal amanatu maghnaman, amanah itu seperti harta rampasan. Nah ini maksudnya apa katanya? Amanah itu nang kaya harta ghanimah. Waz zakatu maghraman, dan zakat itu menjadi hutang. Dan zakat menjadi hutang. Zakat dibayarkan ke hutang ke itu kan? Wa atau ar-rajulu zaujatahu wa aqqa ummahu, dan mantaati oleh seorang laki-laki itu tunduk lelakian itu lawan bininya dan inya menantang lawan umanya. Nah itu apabila ada itu sudah artinya di kampung situ ya sudah balai Jakarta turun. Artinya seorang laki ini karena inya wajib inya taat itu siapa? Umanya. Tapi inya kalah lawan bininya. Matanya taharat sering kelengnya kada umanya nih lah. Umanya ini pemamai benar aja, apalagi mun umanya babinian nenek nah. Mun umah kita nih kan, tapi ngarannya kayak apa aja amai-amai Sidin kita wajib topang taat lawan si Sidin. Mbah mun ngarannya babinian nenek kan sebahagian jopang kira-kira lah. Mun kita tak minta duit jar urang nela lawan abah aja minta duit ya abahnya langsungnya jutakan no ya abahnya ya kalau mun kita minta duit kalau kuitan lelakian tapi apabila kuitan babinian ceramah dulu Sidin ceramah dulu aja Sidin bari hijau apa tapi ceramah dulu Sidin pemamai dulu makanya aja itu oleh kami juga aja macam-macam tapi bari aja itu ciri khas babinian neta. Tapi kita tetap aja juga ada boleh napa wani lawan kuitan. Jadi apabila sudah kena ada masanya neta orang tadi lawan lakinya anu laki-laki tadi lawan bininya itu tunduk hara lawan apa tadi lawan bini takutan Bang Tagor nih ada kalau nang suami takut istri bisa kan nonton filmnya kan Bang Tagor nih otot nabi ini kurus benar tapi jarang kayak Bang Tagor. Mudahan kena ada pelan tayang kayak itu tah. Nah siapa Bahari Alqomah kah ada kalau kisahnya nang Sidin nenek napa anak mati sedangkan si Alqomah nenek orangnya anu senantiasa sumbahyangnya di belakang Nabi. Wah luar biasa lawan Nabi nenek. Pokoknya majelis Nabi bermajelis di masjid kan bisa alpa sonong haur jar betimbang dulu jangan ada Sidin patulak terserang ya kada ada jawaban bahari karamba ya
Jadi tulak terus sidin itu sembahyang 5 waktu kada pernah di belakang Nabi kada umpat ada terus. Jadi garing lalu garing napakah sama anak mati kata-kata di anu sudah nah kata-kata di dana lalu dibacakan dikirakan la ilaha illallah pada Nabi pada zaman Nabi nih jar menalakinakan kan la ilaha illallah jadi itu aja. Tapi apabila jinya aku kada kau aja la astati jar aku kada kau mengucapkan itu kau aja. Tapi mah la ilaha illallahnya kada kau aneh kada kau aku aja kada kau aja membaca eta bah jangan keluarga nenek apa nenek artinya kiau Nabi artinya kiau Nabi lalu di kiau Nabi waktu kata-kata kira kada sempat juga mengiau Nabi nih kalau kada sempat membacakan meninggal padanya kan kiau Nabi lalu Nabi pulang mendikirakan di telinganya iya tak ada kawa juga nah jan Nabi ini ada bisi dosa lalu di kiau keluarganya. Jar Nabi Alqamah nenek adalah bisi abah umanya. Lalu ujar sahabat lain, umma anu abahnya sudah kadada lagi meninggal. Ada bisi umma artinya tuh nang di Buncu kampung sana ada Allah wahai Rasulullah gubuk nang di kampung Buncu situ nah tuh umanya neto. Lalu bingung Nabi, heran Nabi. Artinya rumah Alqamah nih kan sugih banget ya rajin sedekah. Tapi kenapa artinya anu rajin di belakang Nabi sembahyang bamajelis imulan Nabi napa ketujuh bersedekah orang kan apa artinya lan orang naik ketujuh bersedekah melihat napa Nabi bubuk nang apa tadi nang didiami umahnya tuh heran Nabi. Umatnya Nabi kenapa jadi Alqamah ini jadi kayak ini? Berarti Nabi ini dosanya jadi kada kau membaca la ilaha illallah tuh gara-gara dosa kuitannya ini. Lalu diutus Sayyidina Ali. Nah, wahai Ali ikam tangi umanya Alqamah tuh di bawah gunung Gawak tah. Ya kayak kita ada di sini lah. Ya kan di pintu kampung kalau jarda singgung lah ada rumah di gunung Gawak sana. Ini kan contoh. Lalu dikia Sayyidina Ali datangi ke sana. Wahai umanya apian nih ya kau umanya Alqamah. Nggih, kau umanya. Napa haba napa garang jar umanya hajat ikam. Itu Alqamah artinya jar hendak ngapa? Hendak mati. Lalu inya kada kawa membaca 2 kalimat syahadat mungkin artinya lompian ini ada di situ dosa. Artinya minta dimaafi atau apakah artinya kada mau umanya menangi kada mau disuruh kan ke situ kada mau dulu nih mamaafi kada mau bamama aja sambil iya tak artinya jar nang umanya nih bini aja artinya nang diutamakan artinya kada tahu kuitan lagi artinya jar jadi tahu kan Sidina Ali wah gara-gara lon bini pang nenek artinya malah bihakan bini daripada kuitan. Lalu datang pulang Sidina Ali kepada Rasulullah, wahai Rasulullah kada mau datang kada mau nya dibawa ke sini pakai apa ke ini artinya ya Rasulullah lagi sekali datangi padahal aku berkirim salam lawan umanya tadi piankah artinya nang datang ke sini atau nabi kah artinya nang mendatangi ka kawadah pian lalu dipadahkan pasan tadi ujar ini kada layak seorang rasul itu mendatangi kepada aku aja artinya aku nang mendatangi kepada Alqamah tadi. Lalu bertungkat datang ada orang tua bertungkat tapi tetap aja nang umanya tadi kada mau maampuni. Tidak ada maaf bagimu. Oh, jar umahnya tadi. Bata habis lagu kisahnya belum. Lalu jar Nabi kumpulakan itu yuk tuh kayu bakar artinya. Tuyuk kayu bakar aja Nabi. Lalu ujar umahnya Alqamah, "Sakin apa wahai Rasulullah artinya batuyuk kayu bakar di muka rumah sini?" Aku aja Nabi hendak menyucul anak ikam nih. Artinya di hadapan ikam nih cucul artinya Mbak baiknya artinya disiksa di dunia ini daripada disiksa di akhirat. Bapian artinya kada mau jauh mama api. Lalu umahnya tadi kan luluh hati anak biar persarik apa aja anak itu lon anak terkadang kuitan nenek luluh aja hati melihat anak minum kurus karing
ya ka ibaratnya kadada kulimbit na itu paculan tulang di orang istilah orang telah kurus dana Alqamah dibawa nggak diangkat lalu umanya tadi bakuciak wahai Rasulullah ulun redo lah anak ulun maaf aja sudah ulun ampuni aja artinya napa nang pernah hanya menyakiti lawan ulun. Lalu ujar Rasulullah kul li Alqamah la ilaha illallah artinya ma'anui orang wahai orang ada di situ bacakan Alqamah la ilaha illallah sekalinya membaca Alqamah tadi lawan la ilaha illallah kawa ban itu mah mati. Jadi berat lawan kuitan. Jadi setelah itu Rasulullah setelah itu dimandikan bahkan Rasulullah umpat menyembahyangkan sampai Rasulullah umpat ke kuburan lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutbah di kuburan ujar setengah khutbah sidin apa ya ma'syaral muhajirin wal ansar man athara zawjatahu ala ummihi lam yaqbalillahu fardan lam yaqbalillahu sarfan wala adlan ya gitu rasanya telah siapa yang melebihkan kepada bininya daripada umanya maka Allah Ta'ala kada menerima akan amalan yang wajib lon si anak tadi kada menerima juga amalan yang sunat nah kayak itu kisahnya orang nama melebihkan lawan bininya tadi jadi lawan babinian pun jangan jawabin benar ada tahunan kuitan orang ya kalau ada juga modelnya menghargai juga lan laki pokoknya ikam matinya kada sakit. Nah kemudian wabarra sadiqahu wajapa abahu dan pulang berbakti ia lawan kawannya dan menjauhi ia akan abahnya. Itu jar kisah apabila di akhir zaman kena banyak orang nang taat lawan kawan tetapi lawan abah umanya inya durhaka. Nang paling diturutinya itu napa? Kawannya tapi abah umanya itu disepeleakannya. Itu kena bertempat itu bala. Maka kau kakan-anakannya ini yang paling merubah banan itu ujar guru ulun neta apa kawan nah jar sidin lah ya kan kita umbah kita neto gurunya anak nah kita kan abahnya umbah abahnya napa gurunya umbah gurunya hanya kakawanannya abahnya jar kesanya lawan gurunya neto 15% aja kawa merubahkan anak tadi walaupun kayak apa aja gurunya tah umpamanya kan ini itu 15% aja masuk jadi gurunya 15% kemudian kuitannya napa menggauli anaknya tadi 15% 15 tambah 15 berapa 30 berarti apabila 100% mau dikurangi 30 berapa lagi 70 neto jar itu daripada kakawanan inya nambah gaul neto hebatnya kakawanan iya karena itulah Rasulullah SAW ujar Nabi apa almar'u ala dini khalili agak seseorang tuh atas agama kawannya bukan atas agama abahnya bukan atas agama gurunya kada kawannya jadi hati-hati memilih kawan neto 70% kakawanan nenek apalagi abahnya pun harap bermamai aja atau gurunya kan anak pemamainya sudah ini cari kawan nah kawannya pun setegok aja jatinya jar sekali aja setegok aja barang bejapai demi jar demi kawan ya kan diminang kalau demi tiwadak cuman sedikit ya kalau ya kada demi kawannya perlu pada pian kita teliti ini ilmu nang luar biasa kepada hakan nenek karena gagampangan bakawan nenek orang jadi pemabuk itu nak gara-garanya apa gara-gara kawan kada mau apa abahnya tapi nang hebatnya kayak ini nah gurunya umpamanya gurunya iya abahnya juga kan sudah 30% dah gurunya iya abahnya nih iya kawannya pulang pamaginnya 100% si abahnya tadi kau merubah lawan anak tadi atau kawannya artinya gurunya juga jadi abahnya itu ya kawannya selain abahnya inya tuh menjadi kawan berarti kan 15% aja lagi nang diberiakan sakai guru
Nah, jadi nang jadi terjadi sesuatu nang macam-macam itu gara-gara kawan tadi. Nah itu kita apabila laki itu terjadi lawan abah umanya kada tabi taat lagi lawan kakawanan aja nang pina diutamakan. Nah itu sudah napa bertempat jagarnya bala. Oh demi aja. Mbah sudah tahu kinom deh pende aja. Napa hilang akal. Napa tak mabuk mun kita nih lah daripada larangnya akal nih kan akal kita nih larang bener akal kita nih jikalau tak akal kita nih karena kan nih akal kita nih hendak ditukari orang lawan intan nang kayak tungku umpamanya ini ada tungku intan kawapannya umpamanya akal ditukari akan kejar akalnya waktu jar udah tukari nih dah nak nabahi akal aja umpamanya dah tukari akalnya hokon asanya ada hokon babiar sugih menapa nang di kehendaki umpamanya ada banyak bisi duit motor ada tapi kita ada bakal apa juga hasilnya tapi anehnya itu kayak itu akal kita nang larang denena dirusaknya dengan harga nang 10 ribuan nukar komik 12 nukar komik 12 sekali di kinomnya kena pendene benyanyinya nang mabuk lagi neta benyanyi loncat di kartak napa jar lubangnya jadi gede-gede gini jar iya kalau lubangnya halus nah itu gara-gara kawan hati-hati memilih kawan 15% aja guru itu kada kawapang anu kita nenek menyalahkan lawan gurunya kenapa jar anak pujar ini artinya jadi anu sereng-sereng dia bulik ke rumah malam jar umpamanya tak nyalahkan gurunya neto 15 saja 15% kuitannya 15% 70% apa lawan nang demi tadi nah baru sejam lagi lah. Nah kemudian apa ujar sidin wartafa'atil aswatu dan terangkat oleh segala suara fil masajid di dalam masjid. Napa tak mungkin benyanyaringan masjid modelnya tapi nang dibicarakan tuh kira-kira masalah nang dianjurakan kalau nang bacaan nang zikir kepada Allah Ta'ala kan itu dasar dianjurakan nang fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu nah itu di rumah Allah itu kan diberi izin diangkat di situ disebut akan nama-nama Tuhan mungkin di sini ya kalau masjid itu diulahnya itu tempat napakah itu diangkatnya suara bahalulungan atau diulahnya istirahat puasaan nah hati-hati nang para rumah lan masjid nih apabila puasa mun orang-orang bahari itu menulis di dalam kitab makruh artinya masuk ke masjid itu bahu nenek babukahan orang bahari ini kadang hendak uring istirahat nang para masjid umpamanya halo salawar handap mau singkaian salawar handap Maja Allah Ta'ala ini kan Allah Ta'ala lapor rumah tak kan kada pantas kalau tak kurang bahari ini apa masuk ke masjid bahu aja ditutup orang apalagi aurat nah. Kemudian apa wa kana za'imul qaumi ardaluhum dan adalah pemimpin kaum itu adalah mereka nang hina mereka itu orang nang menjadi pemimpin itu orang nang kada ada lagi berilmu ya itu kalau ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha la yaqbidul ilma intiza'an apa yaqbiduhu minal ulama Allah Ta'ala itu cara mengambil ilmu itu kada pakai kajutan daripada orang seseorang tadi walakin biqabdil ulama nah tetapi dengan dimatiakan orang alim itu tanda daripada tanda hari akhir zaman itu kan ilmu ini diangkat Allah Ta'ala
ilmu nih diangkat daripada dada-dada laki-lakinya kada ada lagi nampi ilmunya sampai-sampai baharija aku mendengar aja la ilaha illallah tahun apakah aja arti la ilaha illallah itu gara-garanya itu sudah gara-garanya itu tanda anu apa ilmu itu diangkat bahkan abahku baharija menguya sembahyang nah apakah aja sembahyang itu menguya puasa ada tahu aja aku puasa itu aja menguya zakat nah apakah zakat itu sebab Allah Ta'ala itu mengangkatnya itu nama angkat ilmu itu bukannya bakal kajuta langsung hilang tuh ada nah innallah la yaqbidul ilmu indazaan yanzuhum ya kalau Allah Ta'ala itu napa kadang mengambil ilmu itu bakal kajutan walakin biqabdil ulama aja tetapi dengan dimatiakan orang alim sehingga ujar Nabi apabila kada ada lagi nang alimnya lalu menjadikan orang-orang bodoh itu akan pemimpin nang jahil mereka jadikan pemimpin jahil lalu ditakuni orang fasalu lalu menanya mereka apa hukumnya ini lalu menjawab mereka dengan ketiadaan ilmu lalu sesat mereka dan menyesatkan mereka lawan orang lain maka tampulu ada gurunya neto kita jangan koler mau menuntut masih banyak lagi guru-guru kita nang di Martapura atau nang alim neto mbak masalahnya tak ya kita jangan koler supaya kita meninggali anak cucu kita itu ilmu tadi karena masanya neto karena dijadikan ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan pemimpin kaum itu orang nang paling hina mereka artinya orang nang paling bodoh mereka ini kada ada bisi napa kemahiran apa-apa lalu dijadikan seorang pemimpin. Kemudian wa ukrimar rajulu makhafata syarrihi wallahu a'lam. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya na'budu wa ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wasallam. Allahumma fa'alna bima 'allamtana Allahu bi'ilmina yafa'na wa zidna alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahli ahlillah Allahumma hdina bihudaq wa ja'alna mimma yusari'u fi ridha wa la tuwallina waliyan si'a wa la taj'alna mimman khalaqa hasbunallahu wa ni'mal wakeel la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin ma syaa Allah.